Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut siche mer nees d'Fro op eng kleng Äntwert. Neen, ech hu keng Kanner. Do ass dann d'Fro, Hues du Kanner? Hues du Kanner? Voilà. Dat ass Nummer 11. Dann Nummer 12. Nee, ech ginn den Owend net an de Restaurant. Ech ginn den Owend net an de Restaurant. Kann een och soen, ech ginn net den Owend an de Restaurant? Jo, ech ginn net den Owend an de Restaurant. Ech ginn den Owend net an de Restaurant. Ech ginn net an de Restaurant den Owend, geet eventuell och. Nee, den Owend ginn ech net an de Restaurant. Ah jo, do sinn nawell e puer Méiglechkeeten. Ech net ginn, nee, dat geet net. Also ech ginn den Owend net an de Restaurant. An dann ass dann do d'Fro, Gees du den Owend an de Restaurant? Jo. 13, Nee, ech hu keng Aarbecht. Ähm, hues du eng Aarbecht? Ja. 14, Nee, ech sinn net gescheet. Dat ass divorcé. Ähm, bass du gescheet? Ja. 15, Nee, ech hu lo keng Zäit. Hues du lo Zäit? Lo, dat heescht now, maintenant. Kann een och soen, Hues du elo Zäit? Natierlech, dat geet och. Zwou Méiglechkeeten. 16, Nee, ech kennen de Marc net. Kenns du de Marc? Ja. Nee, ech kenne seng Adress net. Kenns du seng Adress? 18. Nee, ech sinn net krank. Ähm, bass du krank? 19. Nee, ech hu keen Auto. Keen, dat ass mat engem Substantiv, gell? Nee, ech hu keen Auto. 19. Hues du en Auto? 20, Nee, ech sinn net midd. Net ass hei mat engem Adjektiv. Ech sinn net midd. An géing ech Fro stellen, Bass du midd oder bass de midd? Déi zwee, déi si méiglech. Kucke mer eis dat nach eng Kéier un. Hues du Kanner? Nee, ech hu keng Kanner. Gees du den Owend an de Restaurant? Nee, ech ginn den Owend net an de Restaurant. Hues du eng Aarbecht? Nee, ech hu keng Aarbecht. Bass du gescheet? Nee, ech sinn net gescheet. Hues du elo Zäit? Nee, ech hu lo keng Zäit. Wann der hei natierlech sot, ech hunn elo, da kënnt do den e, keng Zäit. 16, Kenns du de Marc? Nee, ech kennen de Marc net. 17, Kenns du seng Adress? Nee, ech kenne seng Adress net. 18, Bass du krank? Nee, ech sinn net krank. 19, Hues du en Auto? Nee, ech hu keen Auto. An 20, Bass du midd? Nee, ech sinn net midd. Kann een och soen neen? Jo, dat ass egal. Neen oder nee, dat ass wéi der wëllt. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.